Ko Hallelujah. kuo ne toʻo atu ʻa e mālō ʻiate ʻa e huafa ʻo Sihova. ʻĒmeni. 529 ʻo e himi, ʻo e himi manako ʻo e pekia Simaima. Talamai, ko ʻene tatau mai, fāmili, talamai, sēsī. Lea mai ha mata, ko ha fānau ʻa e ʻEiki. Lolotonga ʻeku fua he kolosi kuohili, mamahiʻi au ʻe he ʻOtua, tauhi ʻene tamaiki. ʻI he fufū au hono ʻaonga ʻo e kakai. Kau mai e lotu, kau lotu fakafetaʻi, pea mo e fakamālō ki he ʻOtua, pea mo hono hapai hake ʻikai ngata pē ʻi he laumālie ko eni kuo ne toka ʻi he ʻaofinima ʻo e ʻOtua, ka hapai hake kitautolu ʻo tau kei fakakakato e fatongia ʻo e fonongaʻanga ko eni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata, ʻa koe ko e ʻOtua naʻe talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ʻikai ko ha ʻOtua naʻe fakatupu mai, pea ʻoku ʻikai ko ha ʻOtua naʻe ngaohi, ka ko e ʻOtua naʻe talu pē mei tuai, pea ko e ʻOtua ʻoku kei heni ʻi homau lotolotonga. Pea ko koe ʻOtua te tau fononga mo ia ʻo aʻu ki he pāhangalo ʻo taimi. Fakafetaʻi pē ki he huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Koeʻuhi ko e tokalikolimo ʻa e melino ʻa hoʻo ʻAfio, pea mo ho uho ʻa ia kuo fotu ia ʻi homau haohaoa ʻi he efiafi, ʻi he pongipongi ko eni. Fakafetaʻi ʻOtua koeʻuhi ko e taki fononga kuo ke fai. ʻO hangē pē ko ia naʻa ke akoʻi kimautolu talu mei muʻa. Naʻa ke ʻave kimautolu ki he ngaahi potu kehekehe ʻo e fonongaʻanga. Pea naʻe fakamahino ia ʻi hoʻo meʻangāueʻaki ʻa e kakai fili ko haʻa ʻIsileli, ke ke hanga ʻo tataki holo kinautolu ʻi he ngaahi potu kehekehe. Koeʻuhi ke nau mamata ʻaki honau mata fakamatelie ʻa e huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Pea ʻikai ngata pē ai ʻOtua, ka koeʻuhi ko hoʻo fai meʻa fakaofo. Pea mo e Tahi Kulokula naʻa ke taaʻi ia, ke meʻangāueʻaki kinautolu naʻe tuʻu kiate koe. Pea ke taki mai ai kinautolu ʻi he toafa ʻi he taʻu ʻe 40. Pea ko e lava ko ia pea naʻa ke finangalo ai ke nau ʻinasi ʻi he fonua ʻo e talaʻofa. Pea ko e talaʻofa ko ia kuo lave monūʻia ai ʻa homau kuonga. Fakafetaʻi ʻOtua, kuo lave monūʻia ai ʻa e faiʻanga lotu ko eni. Kae taukapo tefito ki siʻi fāmili ʻo e pekia ʻa ia naʻe toka ʻi homau haohaoa ʻi he ʻaho ni. Pea ko e fakamoʻoni ʻoku kei moʻoni ai pē ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. Monūʻia kinautolu kuo pekia ʻi he ʻAfiona. ʻIkai ke nau mate ʻo taʻengata. He kuo ke ui ʻa e taha ʻo nounou ʻaki ʻa e taha meiate kimautolu. Ka kuo fakalahi ʻaki ʻa e taha ʻi loto hēvani na. Fakafetaʻi pē ki he huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. He ʻoku lelei ʻa hoʻo ʻAfio, pea ʻoku lelei maʻu ai pē ʻa hoʻo ngāue. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. Koeʻuhi kuo ke ʻomi ke mau mātā tonu ʻi homau faʻa ʻomi ʻa e ʻīmisi ʻOtua ʻo e ʻAfiona. Ke mau fanongoa hono talanoaʻi ʻa e talanoa mālie ʻo e siʻi kaunanga ko eni. Lea pē taha ʻoku motu atu, fefine ʻofa eni, fefine ko e faʻē fita. Pea naʻe hā ai ho ʻīmisi fakaʻotua. ʻA e ʻīmisi ko ia naʻa ke foaki hoʻo moʻui koeʻuhi ko e ngaahi kaungāmeʻa. ʻOtua, mau fakafetaʻi kiate koe. Ko e ʻumeʻa hela houʻeiki. ʻOku ʻi heni haʻa matāpule. ʻOku ʻi heni ʻa e fahu. ʻOku ʻi heni ʻa e fāmili. ʻOku ʻi heni ʻa e tangataʻeiki faifekau ʻoku ʻaʻana ʻa e tauhi ʻa e potu ngoue ko eni. Pea pehē ki siʻi kaungā faifekau kuo nau lava mai he pongipongi ni. Koeʻuhi pē ke fakakakato e fatongia ko e fakalāngilangi maʻa e ʻAfiona. Fakamolemole ʻOtua naʻa ko ha taimi kuo mau hiki kimautolu ʻo māʻolunga ʻi he ʻAfiona. Tuku pē ke kei māʻolunga hoʻo ʻAfio. Kae fai atu pē ʻemau fakalaulaunoa ʻo tefito ʻiate kinautolu naʻa ke fakatupu mai ki homau lotolotonga. He ʻoku mau lotu koeʻuhi ko e ngāue ʻoku mau fai he houa ko eni. Ko e ngāue eni ko e fakafetaʻi mo e ʻatu pē kiate koe ʻa e fakamālō. He ʻoku ongo ki homau loto ʻa e māvae ʻoku fai. Ka ko e māvae eni kae fakalahi atu ki taʻengata. ʻEiki, ʻoku mau lotu kiate koe ʻa e toenga ngāue ʻo e pongipongi ni. Tangataʻeiki faifekau pea mo hono tataki kimautolu. Ka mau ʻaʻau atu ki hono fakaʻosinga ʻo e fakamāvae te mau fai. Tuku pē ke mau ʻilo ko koe naʻa ke foaki, ko koe pē ke toe toʻo. Fakafetaʻi pē ki he huafa māʻoniʻoni. ʻEiki, ko ia e lotu pea mo e tautapa ʻoku mau fai. Toka mai ʻa hoʻo motuʻia, toka mai ha tāpuaki maʻa hoʻo fāmili. ʻEiki, houʻeiki pea mo e fahu pea mo kimautolu kotoa. Tuku pē ke mau fai eni ʻi he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. lelei, ʻo mālie ʻetau tui. ʻOku mai e ʻOtua, ʻe ʻoku fiefia, ʻi mai ma, ʻo i ka kipa. Lēsoni hono ua, ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, 2 Kolinitō vahe 15, ko e mau. Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e vāhenga kuo mohe. Ko e meʻa ʻi fua mai he tangata ʻa e mate, pea fua mai he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia, ʻio. Hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga. Ko e polopolo ko Kalaisi, hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko ʻa e ngataʻanga ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka kuo fakataʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ʻi hono lalo vaʻe. Tā kuo fakataʻanga mo e fili fakamui, ʻa Mate, ʻe ʻoku lau, naʻa ne tuku ki he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā ʻa e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai, ʻo moʻui tena pē, ha uite nai pe ha ʻakau kehe, ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino, ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku angataha ʻa e kakano kotoa pē kae kehe, ʻoku taha ʻa e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakamāmani. Ka ʻoku taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakamāmani. ʻOku taha ʻa e teunga ʻo e laʻā, pea taha ʻa e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu, ʻio, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo e sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui, kae hoko ʻa e ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe ko e fakakakano pea hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē, ko hono ua ʻo e tangata ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. ʻIlonga pē anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē ko ʻetau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē lea ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻi ha foʻi mōveli, ʻi ha foʻi kemeli, ʻi he ifi fakakui ʻo e Tāvite, ʻio ʻe ifi ʻa e Tāvite, pea fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha, pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fā hoʻo ikuna? ʻE mate, ko fā hoʻo huhu? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, kae ngāue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻiloʻi ko e meʻa ki he ʻEiki ko hoʻomou fakaongosia ʻoku ʻikai ko e laufānoa ia. ʻĒmeni. Fakamolemole fāmili, ʻoku ʻoatu e tio kāna ko e ʻEiki. Tapu ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua Mafimafi ʻi hotau lotolotonga, pea tapu ki he motu toputapu. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he tala fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻa Teuhiʻanga Mahafu ʻi ʻaneafi. Kae ʻatā ki he motuʻa ko eni ke fakakakato ʻa e fatongia ʻoku fakakoloa ʻaki ʻo e fāmili. Ko e piokalafi ʻo Simaima Halaika Taupaki Leha. Ko e tupuʻanga ʻo Simaima Halaika Taupaki Leha ʻi heʻene tangataʻeiki, naʻe tupu ʻi he tangataʻeiki ko Taniela Langi ʻo Kelemea Haʻapai, pea mo Noa ʻo Kolohangi ʻo Nōtauhi. Pea na fanauʻi ai ha fānau ko Melekōlotu, Heimoana, Langi, ʻAna, Fifita, Teu, Peningau, pea mo e siʻisiʻi taha ko Kavei. Ko Langi, mei Haʻavakakuʻu, Falehangi ʻo Tongatapu, naʻe maʻu hoa ia pea mo Loto, pea mei Kolovai. Pea na fanauʻi ai ʻa Penisimani Lātūliua Langi, ʻAna Tekiata Langi Moleni, Fatekau Tufi Langi, Hoko Huikilifi Taupaki Langi, Viliami Fuka Langi, pea mo e siʻisiʻi ko ʻIlaisaane Tapuimalimali. Ko Huikilifi Taupaki Langi, naʻe maʻu hoa ia kia ʻOkolose ʻo Maʻufanga pea mo Haveluipo. Pea na fanauʻi ai ʻa e lahi taha ko Simaima Halaika Taupaki Leha, ʻoku tuʻunga ai ʻetau ʻi heni he ʻaho ni. Pea hoko ki ai ʻa Sione Paluseti Langi Taupaki Kuonepekia. Pea hoko ki ai ʻa Taumaihinau Taupaki Kuonepekia. Pea hoko ki ai ʻa Kolokifutuna Taupaki ʻi ʻAmelika. Pea hoko ki ai ʻa Faifekau Sione Taupaki Kuonepekia. Pea mo e siʻisiʻi taha Sione Taupaki. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Simaima Halaika Taupaki Leha he ʻaho 14 ʻo Sūlai, 1947 ʻi Maʻufanga, Tongatapu. Naʻe ʻave ʻa Siasi Tonga Tauʻatāina, ko Lapuka Vaea, ʻoku ne mamaʻo atu. Pea naʻe fononga ʻa Laitea Simaina pea mo e ō mātuʻa ni ʻi he ngāue fakafaifekau, ʻo aʻu ki he 1963, ʻa ia ko hono taʻu 16, pea naʻe toki foki mai ki heʻene ō mātuʻa. Naʻe maʻu hoa ʻa Simaina Halaita Tauʻakiveʻa kia Sione Tuiʻahai Moʻungalepa, ʻa ia naʻe ʻiloa ko Sione Kāfileleha, ʻo Kolofoʻou, ka ko e Folaha, Kolono, ʻOua, Tauʻatāina. Naʻa ne kau ʻi he maʻimoa ʻa e Māopa ʻi he ngaahi taʻu lahi. Pea ne hoko ko e fefine akonaki ʻi he Siasi Tauʻatāina ʻo Tonga, Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻa e Fanga ʻo Pilolevu. Pea pehē foki ki he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Maʻufanga. Naʻa na hiki fononga mai ʻi Aotearoa ni, ʻo na fakakaungātāmaki ʻi he Siasi Metotisi Tonga ʻo ʻEpisomi. Naʻe fakakoloaʻaki kinaua ha fānau ʻe toko ono, ko e lahi, Sālote Afu, Makoa Sione Liloafu, ʻo Kea Tongatapu, pea hoko ʻa Tolesi Kinikini, Makoa Saimone Kinikini ʻo Haʻane Moʻunga, hoko ʻa Keti Fangupō, Makoa kia Tēvita Namaʻia Fangupō, ʻo Tatahakotonga mo Tongareʻuta, hoko Siuʻaleka, Makoa Kalolina Namaʻia, Tongataʻeaka Monukia, Makoa Timote Leha, Makoa Sione Manuʻeha, Mei Manuʻeha Sione, Makoa Sisi Taha, Sione Kala Taha, Makoa Semisi Fale Taha, Makoa. Naʻe fakakoloaʻaki ʻa Simaina Halaita Tauʻakiveʻa ʻaki ha makapuna ʻuluaki ʻe toko 23, Kole ke u fakatapu mavahe. Mo fakaʻataʻatā ki he fale fika ʻoku ʻi ʻEpa ʻi Fakalapena. Simaima Malaika Taupaki-Lea. ʻOku ne fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he maʻu ʻa e kelesi mavahe ʻo e pongipongi ni. ʻOku ou puke ʻa e faingamālie ko eni ke u fakafetaʻi mo e loto houngaʻia ki he ʻOtua Māfimafi. Koeʻuhi ko ʻene ʻaloʻofa ʻo fakafaingamālie moʻui ʻa e pongipongi ni. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku ou kole ke tuku muʻa e faingamālie ko eni ke fakakakato hoku fatongia. Folofola malanga, Saame 86, veesi ʻuluaki pea mo e 2. ʻOku ʻi ai e ngaahi lea ko eni. Ofeʻi ho fofonga ʻEiki ʻo tali kiʻi. He ko e tuʻutāmaki au mo masiva. Tauhi hoku laumālie, he ko hoʻo pele kiʻi. Kaveinga kuo toʻotoʻo ke ō fakataha mo e veesi kuo fili ʻo pehē hono fakalea. Ko e ʻOtua, ko e ʻamanakiʻanga ʻo e ko eni mo e kahaʻu. Ko e ʻOtua, ko e ʻamanakiʻanga ʻo e ko eni mo e kahaʻu. Ko e Saame ʻo e ʻaho ni, hangē ko ia ʻoku mou meʻa ki ai, ko e Saame manako ia ʻo e pekia. Ka ko e Saame ni, naʻa ne tali ʻaki hono ui ʻi he taliui faka-Sepitema ʻo e 2020. Pea hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, neongo naʻe tofanga e fonua ʻi he faingataʻa fakamāmani lahi ʻi he COVID-19. Ka naʻe fai pē ʻa e taliui fakakalasi ʻaho ʻo fakakakato ai e taliui faka-Sepitema. Pea ko e Saame ni naʻe fili ʻe he pekia ke tali ʻaki hono ui ki hono ʻEiki ʻi he taʻu kuo ʻosi. Pea ʻoku ou tui, taʻe toe veiveiua, ko e uho pē eni ʻa e moʻui ʻa e faʻē fita. Pea naʻa ne tui, neongo e faingataʻa naʻa ne fekuki pea mo ia, ka naʻa ne ʻilo pau pē ʻi hono laumālie ko e ʻOtua pē ʻa hono moʻuiʻanga pea mo hono ʻamanakiʻanga ʻi he ko eni pea mo e kahaʻu. Ko ia ʻoku ou fiefia pē ke toʻo mai ke fai ʻaki ha fakamāvae pea mo ha fakaʻapaʻapa fakaʻosi pea mo e faʻē fita. Ko e tefitoʻi fakakaukau ʻo e Saame ni, ko e ʻofa maʻumaʻuluta mo fungani ʻa e ʻOtua ʻi he faʻahinga ʻo e tangata. ʻIkai ke ngata ai, ka ko e Saame ni, fōtunga tatau pē ia pea mo e ngaahi Saame kuo faʻu ʻe he pēteliake ʻo fakatatau ki he taimi ʻo ʻene faingataʻaʻia. Hangē ko e Saame 51, pea mo e ngaahi Saame kehe pē. Pea ʻoku ne faʻu ia pea mei heʻene aʻusia moʻui mo ʻene ʻiloʻi pau ko e ʻOtua pē taha ʻa hono moʻuiʻanga. Pea ko ʻene fakalotolahi ia ki he kau faingataʻaʻia. ʻO hangē kuo mole ʻa e ʻamanaki, pea ʻoku nau ui fakamātoato ki he ʻOtua ʻi he loto tui mo e falala. He ko e ʻOtua, ko e ʻOtua tali lotu. Pea ko ia ʻoku ne fakalotolahiʻi kitautolu ke tau ikunaʻi ʻaki ʻa e faingataʻa, ʻaki ʻa e tui taʻe toe veiveiua ʻi he ʻofa maʻumaʻuluta ʻa e ʻOtua, he ko ia tokotaha pē ʻoku aoʻi mo fakaleveleva. Pea māʻolunga taha pē ia ʻi he meʻa kotoa pē, ʻo tatau pē ʻi he fakatupu ʻo e hisitōlia, pea mo māmani kotoa. Nau fakahā, ko ia pē tokotaha ʻa e ʻOtua moʻoni mo moʻui. Pea ko e fakamoʻui ia ki māmani kotoa, kiate koe, pea mo au. ʻOku fakamatala ʻe he fatu Saame ki heʻene tautapa ki he fofonga ʻaloʻofa ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai ka ko ia pē tokotaha ʻoku fai ki ai e fakafetaʻi mo e tui pīkitai ʻi he ngaahi ʻaho ʻo e faingataʻa. Pea ne ʻiloʻi ai, tā ko Sihova pē ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ke fai ʻa e hola ki ai. Ko e fakalotofaleʻia, mo e fakatautehina ke feohi tuʻumaʻu mo e ʻOtua ʻi he taimi kotoa pē. ʻOku siʻi ʻaupito ha toe tālafili pe ko ha tālaʻa ki he fatu Saame ni. Ko e meʻa tonu pē ʻa Tēvita. He taimi ʻo e faingataʻa, he naʻa ne ʻilo ko e mate kuo ofi. Ko hono ngaahi fili ʻoku nau tuli ki heʻene moʻui. Mālie naʻa ne fili e huafa, ngaahi huafa ʻo e ʻOtua, ke hūfanga ki ai he lotu mo e tautapa. Kuo ne fili ha koloa moʻonia mo mahuʻinga ke feʻao mo ia ʻi he tele ʻoku malu ki ai ʻa e mate. Siasi, naʻe tatau tofu pē pea mo e tautapa ʻa Mōsese, pea fakakoloa ia mo ʻIsileli ʻaki ʻa e fōtunga ʻo e ʻOtua. Talanoa ki ai ʻEkisoto 33 veesi 14. ʻOku pehē ʻa e tautapa ni, ko e fakahemata ki he fofonga ʻaloʻofa ʻo e ʻOtua, ke ʻofa ʻo tokoni mai. Ko e hū tōtōaki moʻoni ha mōmeniti faingataʻa. ʻO hangē ko e hū naʻe fai ʻe Kingi Hesekaia. ʻE ʻunu mai ʻa Kingi Senakalipe ʻo ʻAsilia ke fakaʻauha Selusalema. Talanoa ki ai 2 Tuʻi vahe 19, 15 ki he 19. ʻOku pehē naʻe hae hifo ʻe Hesekaia hono kofu, ʻo ne ʻai tauangaʻa, mo ʻalu tangi ki he fale ʻo Sihova, ko ʻene ʻilo pau ko Sihova pē hono hūfangaʻanga malu he ʻaho ʻo e faingataʻa. Pea naʻa mo e mate, ko Sihova pē hono pāletuʻa. Ko e lotu eni he matanikolo ʻo Hētesi. Ko e fofonga pē ʻa e ʻEiki te ne lava ke tekeʻi atu ʻa e mafi ʻo e mate, mo fakamaama e fakapoʻuli kuo tō tonu ʻi heʻene moʻui. Fakamaama hono loto fale. Ko e siasi ʻo hotau ʻEiki ʻi he pongipongi ko eni. Fānau, faʻē, fanga makapuna, fāmili, mo e kaungā pilikimi kotoa ʻi he ʻEiki. Ko e talanoa ē ʻa e fatu Saame ko e ʻaho ni. Ka ko e moʻui kotoa, kotoa pē ia ʻa e faʻē fitane ʻoku ne fakatātaaʻi kitautolu he pongipongi. ʻOku ne hanga ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu, neongo pē pe ko e hā ha faingataʻa he moʻui te te fepaki mo ia, ʻikai ke ʻi ai ha toe meʻa ia. Ka ko e tui faʻa kātaki, ko e mahafu ia. Pea falala kakato ki he ʻOtua. Ko ia pē ʻoku fai ʻa e pule ʻi natula. Ko ia pē te ne fakaai mo fakafaingofua. Ko Simaima Palaika Taupaki Feha. Ko e fefine amanaki ia ʻa e siasi ʻo ʻEpisomi. Pea naʻa ne foaki hono talēniti ko e hiva, hangē ko e ʻū meʻa. Talu pē mei Tonga. Maʻufanga, fonua mai ki ʻOkalani ni mo e fāmili. Ko e taha eni hono ngaahi talēniti ko e himi. ʻOku hoko pē ki ai e fānau. Pea tau tui lahi. Nau ngāueʻaki pē ʻa e talēniti ko eni ke fakalāngilangiʻi ʻaki e Siasi mo hono ʻEiki. Siasi, naʻe hoko e ngaahi ngāue ko e tāpuaki ia ki he ʻapi ko ʻEpisomu ʻi he taimi kotoa pē. ʻI he taimi naʻe fokoutua ai talu pē mei Tīsema, naʻe ʻi he mohenga ai ʻo e mamahi, pea naʻa ku maʻu faingamālie ke ʻaʻahi ʻo fakaaʻu ʻene sākalamēniti ki ai. Fai mo e mālohi, fai pea mo e vahevahe e folofola. Pea naʻe fakamāfana ʻaupito ʻaupito. He ko hono ʻuhinga, naʻa ne moʻui ʻaki ʻene lau fakaʻaho ʻene folofola. Pea tui foki ki ai. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi te u tokangaʻi ha mamahi ʻe hā mei hono fofonga. Ka ko e malimali pē ʻi he taimi kotoa. Taimi tatau, naʻa ku fakatokangaʻi pē naʻa ne tali pē e faingataʻa. Koeʻuhi ko ʻene falala mo hono tui kakato ki hono ʻOtua. Naʻe lava lelei pē ngaahi fatongia kotoa ʻo e siasi ʻi he lotu pea mo e fehuʻiʻaki. Siʻi kau faingataʻaʻia, ʻo kau ai ʻa Faʻē Fita. Taimi naʻe ʻatā ai mei falemahaki ki hono ʻapi nofoʻanga, naʻe kei hokohoko atu pē ʻa e ngaahi fatongia ʻo e siasi. ʻI heʻene fakaaʻu ʻene sākalamēniti ʻi he lotu pea mo e fehuʻiʻaki. ʻAʻahi ki ai. Ko e taimi fakamuimui naʻa ku ʻaʻahi ai ki Faʻē Fita ʻi he ʻaho 14, māhina hono nima. Naʻa ku aʻu atu ʻo mamata ki ai, naʻa ku ʻiloʻi pē ʻa e kūkuma. Naʻa ku fai ʻema lotu, ʻo foki ki ai. Naʻa ku maʻu pē ʻa e fetuʻutaki he pō 15. ʻO tali ko au ʻe Faʻē Fita. ʻIa ko ʻEiki. Sīsū Kalaisi. Pea neongo ʻoku fakamamahi ki he fāmili pea mo e siasi maheni, ka ko e fakakoloa ia ki ʻitāniti. Pea neongo ʻoku mapaki e fā, ka ʻoku kei ngangatu mo ʻalaha Simaima ʻo fai fatongia he loto fale ʻo e fāmili, fale ʻo e siasi, pea ʻi he tapa kotoa pē. Pea neongo ʻoku faingataʻa ke fakangaloʻi, ka ko e hala ia ʻo Papa. Ko ia ai, fānau, Siosiua, Sālomi, pea ki he ongo makapuna, fāmili, mo e sētuata pea mo e siasi, kaungā pilikimi ʻi he ʻEiki, pea mei taimi ki ʻitāniti. Ko eni pē tukutuku laumea fakaʻosi ʻa e Faʻē Fita ni. Ko e mataʻikoloa fungani ʻo e moʻui, ko e folofola pē, ko e fakamaʻunga ia ʻo e talāʻotua. He ko e ʻOtua ko e ʻamanakiʻanga ʻo e ko eni, ko e kahaʻu. Simaima, muʻomuʻa atu ā ki he ʻapi, ko e kolo kuo teuteu ʻe heʻetau Tamai ʻi he langi. Mau ʻofa lahi atu mo e fakaʻapaʻapa. Ke toka ai e nonga mo e fiemālie ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e folofola hiku, ka ʻosi ke tau hiva ai, ko hono 663 e hiva. Taha eni, ko e himi manako, ko e pekia. 663 e hiva, mo e kole, ko e meʻa ko e tau hiva. Tama ʻe ngalo ʻa Penai, ʻAlo ʻe toa ʻe ava. Angi mei muʻa e matangi, Satane ʻikai tau ava. Mane ko vana ʻa langi mo ke atu ki muʻa. Ko e kau matatali, ko e kau matatali. Ki langi vai ke ʻuhinga holo, tō mai, ʻai mo ka. Tolu e veesi, kau ʻa tāmaki ʻa e ngāue, kau ʻa e tafia. Tāliu ka kei fonu maʻu pē, ko he ʻikai tupe fī. ʻa e fana ʻa langi mo muliaki ki muʻa. Kau matatali. Tau fakaʻosi. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, maʻu ʻa e ʻofa ʻiate kitautolu kotoa, ʻo na hili, taimi ʻo laulua. Tuʻu lelei, ʻalu ki ʻolunga. Hapai fakaʻasa mai. ʻAlu. ʻO ia. ʻApi mai. Eti, talakau. Fakahilifia haʻo pule pea ʻau ia. Haʻu mo ke mo lau noa. Mālō.